Oke, kita akan menceritakan kembalinya Jawara Betawi. Ini ada sebuah kisah, di mana kisahnya adalah orang yang bernama Bopak. Tahu Bopak kan? Yang mukanya kayak monyet. Bopak orang kaya. Hobinya, lo ngapain? Kan belum dipanggil. Ini jangan job ketahuan nih. Bukan. Lo belum disuruh tampil, entah kalau gue udah panggil, ah, cerita sudah mulai. Ya kalau gue di belakang terus honor gue sedang terima. Di depan sini. Ah, Kata Ibeng, kita kerja ikhlas. Dari gue Dibayar syukur, nggak dibayar kita nginep bareng-bareng kemarin. Gue nungguin ya, gue nungguin dari tadi nih jidat dibedak sampai turun ke bibir. Ya Allah lo, nungguin ya masa kagak boleh main. Gue biar muka gue ke penggilasan, gue artis. Ya ah, Emang artis? Ih, ah, kenapa rambut gue Kenapa itu? Rambut gue Waktu begitu? mak gue beranakin di bawah pohon pisang kering. Ini makanya jadi begini. Tapi aslinya begitu kan? Kenapa? Aslinya nggak begitu. Ah, jangan pakai lu sebut dah. Kenapa? Aslinya rontok. Masa rambut kuning, kumisnya hitam? Kan gue bilang gue Indo. Indo Gue apa? Indo. Indo. Oh. Emak gue Betawi, bapak gue pun pisang kering. Oh. Pantes. Suka nggak percayaan orangnya nih dia. Pantesan. Lu Gua ntar giliran. Gua cerita, gue Lu cerita. kayak cerita dulu. Gue cerita dagang warung. Iya, ntar lu dagang warung di sini. Iya, oh di sini. Kalau nggak gini dah. Ah. Lu ngobrol dulu sama cucu. Nah. Iya. Ini ada orang kaya namanya Bopak. Hobinya itu minjemin duit. Jadi kalau dia orangnya suka dermawan, tapi kalau minjemin duit tuh harus ada hitung-hitungan. Kalau kagak bayar sama si Bopak, maka semuanya bakal ditarik. Termasuk kalau ente punya bini, bini diambil sama dia. Bopak tuh duitnya. Ya. Nah, sekarang kita pengen lihat gimana cerita di babak pertama ini. Iya. Ya, inilah dia Lenong Paski. Biasanya itu kalau jodoh kita biar dapat bagaimana kita mesti terima. Saya punya bini bu, kalau lagi merengut bibirnya dari dapur sampai ke depan monyongnya. Ya tapi saya sih sebagai lelaki, apa yang Allah kasih jodoh saya terima aja. Emang orang kaya dia, makanya saya namanya orang susah disia-siain sama dia bu. Saya kalau duit belanja saya kurang, tidur saya di genteng bu. Ini dagang warung, saya dari pagi sampai siang disuruh jagain terus. Tapi saya berpikir ya sabar aja deh, emang nasib kita mesti terima. Ya orangnya sih apa namanya nggak cakep-cakep amat, sedang deh. Kita dari subuh sampai mata kita ngelenggut-ngelenggut disuruh jagain warung. Di sini kan tahun diri yang liwat juga jarang. Aduh, mata ngantuk besok-besokan. Waduh, waduh. Tapi, biar punya sebutan lu jadi orang. Ngapa? Lah, kagak boleh begitu sama laki lu, jangan katanya masuk surga, nyium baunya kagak lu. Hei, lo bagaimana yang kudu kita hormati ya ibu-ibu ya? Nah, anggur begini modal dia hidup ya Allah, lo kayak limpah lu nempel doang sama gue. Wah, lu nggak sadar ngomong begitu. Lo MKD, MKD. Bukan, kalau misalnya gue nempel aja kayak lintah berarti lu jamban dong. Emang. Aduh, lo. Kalau orang laki ngomong ketawa aja lu. Sini depan dikit, depanan biar kita kepotret. Depanan biar kepotret. Lu gila banget tuh. Nama-nama gue sama jamban. Kalau gue jamban lo isinya dong. Kan gue, ah. Gua apaan? Kan lu lintah. Oh. Berarti kalau nempel di apa kalau lu Kalau nempel, lu kan bilang gue lintah. Ah, Kalau gue lintah berarti lu jamban. Ya kalau gue jamban lo isinya. Pas. Kalau gue isinya jangan pakai longok, gue Diguyur aja tuh. Tawe aja. Apa sih? Bukan deh. Nah, lo jadi lelaki yang bener apa sih, Pi? Lo kan hidup sama gue tuh MKD, modal kumis doang. Ya, lu jangan ngatain kumis gua, belum lama gua mau cukur lu nggak kasih. Kayak nggak kasih ada. Jangan lu cukur ya, kumis lu. Kalau lu cukur kumis lu, mata gua cuma hitam doang. Sayur cium dimasak tumis. Cakep. Makannya bulan puasa. Cakep. Dicium pakai kumis, 6 bulan masih berasa. 6 bulan kagak berasa. Adanya lo 6 bulan lo cium cipok gue, buset bibir gue bisa sempok. Di kampung pernah berjejer nenek-nenek. Mau ngapain? Gue cium semua 5-5-nya gagu. Gue bagaimana kurang sayang sama lu? Sayang. Lu kalau ke mall kan gue tuntut. Nah, itu kan yang lu cinta sama gue, Bang. Lu sayang sama gue. Jangan GR, bukan masalah cinta. Kenapa? Soalnya kalau gue lepas lu ngambil apaan aja. Gue nih paling salut punya bini lu. Lah iya dong, kalau udah gak lihat. Gue mudanya kayak siapa? Iya. Siti Nurhaliza. Siapa? Penyanyi itu yang dari Malaysia. Udah pakai pekerjaan deh. Sebelum lu ngomong gue mau tanya, apa? Lu cukur di mana nih? Kenapa? Enggak, palenya jadi kayak pantat kok. Lu cukur di mana? Gua tahu. Di jalan-jalanan pakai ginian segala. Jadi nurunin derajat kaum Betawi kalau begini caranya. Iya kan? Iya. Ya habis bagaimana lagi Bang Dai, kita mau nyari kerjaan. Saya nggak ada kesibukin. Kesibukan. Sibukin. Nih anak kasih jalan. Iya. Nanti anak punya teman. Tuh. Ya, biar ondel-ondel ini bisa menjadi kita jaga maruahnya. Tuh. Bisa kita mungkin di tempat-tempat pariwisata. Oh iya, iya. Kita bikin acara-acara budaya Betawi di tempat-tempat yang terhormat. Oh. Jangan kita bawa ondel-ondel ini di jalan, ngamen-ngamen pakai itu nggak pantas. Iya benar. Kalau kita orang Betawi. Benar. Benar, baik. Setuju, Bang Dai. Ondel-ondel tuh taruh di tempat yang benar. Lo juga tadi sama-sama juga lo pakai ginian duit. Jangan, Mam. Iya, Iya Bang Dai. Paham. Iya. Aneh kasih jalan. Iya, Aneh Bang. punya teman, ya. Nanti aneh kasih tahu. Iya. Supaya ente bisa jangan pakai begini-ginian lagi. Iya Bang. Kalau baru diambil Bang, apa ini? Iya, Jadi gua masukin kantong. Iya, jadi lu mesti tahu berdua ini ondel-ondel ini ikon Betawi. Oh. Lu kan bisa kerja lain nih kayak lu berdua nih. Dari muka kan lihat lu bisa jualan kiong. Ya, Iya. Apa jualan? Kiong. Kiong di sekolahan tuh jualan yang narik kereta. Iya, yang narik keretan. Nah, lu nih berdua pas cocok. Kan ada tuh. Nggak boleh ya, Pak. Lu milih lo, Steven lah joki tong setan. Ente mukanya kalau sedih kayak baju belum disetrika ente. Bukan, beda Kan kali ini muka saya boleh nemu. Iya. Cukurnya. Ya, saya minta arahan dari Bang Dai dah. Iya. Yang namanya kita nggak ada kerjaan. Oh. Nggak ada kesibukin saya. Sibukan. Sibukannya udah 2 kali nih, 3 kali kartu ketelen nih. Gua kalau lagi ngomong PA gua hajar dulu. Ya nanti saya tulis aja deh. Iya. Iya, begitu Bang Dai, kita minta supaya ya kan banyak temen-temen semua pada main gitu. Kita nyari duit supaya Kadang baju ondel-ondelnya sampai kotor sampai lusuh banget, Bang Dai dipakai berhari-hari kagak dicuci. Anak-anak kecil kadang-kadang Apalagi tanggung. ya, ondel-ondel nih mau maghrib orang udah ada di musola, ada baca Quran, pas nih keliling-keliling begini. Masya Allah. Aneh nggak berasa kurang pas. Bener Bang Dai, setuju Jadi Bang jangan Dai. begitu, jangan ya. Maaf ya. Ntar aneh kasih jalan deh buat ente. Nah, gimana? Mudah-mudahan Betawi, khususnya ondel-ondel ini kita bisa mainnya di tempat-tempat yang terhormat. Terima kasih, Iya. Aneh punya teman. Iya. Nanti aneh mau pamit tuh, aneh kasih tahu mereka. Iya. Ntar aneh panggil ente berdua. Iya. Siap, Ya. siap. Buat dihukum. Terima kasih ya. Terima kasih, Bang Dai. Terima kasih, Bang Dai. Terima kasih. Waalaikumsalam. Jadi paham ya? Lu denger nggak? Kata Bang Dai, jadi ondel-ondel jangan dibuat pengemis. Karena dari Betawi. Kalau dari Madura bukan ondel-ondel. Apa? Onnya hilang, del ondel. Beda. Ya sekarang pulang ya, Bang. Iya, Bang. Saya Iya, dapat Bang. duitnya kapan? Nggak, saya Iya, emang. Udah lu pulang dah lu boleh SMS lu rendah. Wah, Mamok, si Mamok Pulang emang, lu. Mamok emang kita kesian ya. Jangankan kita tuh si Lu Mamok. kalau ngomong madep gua ngapa? Iya, Mak. Ngomong madep gua. Tadi gua madep lu, gua bilang Mamok kesian. Emang kita Ini coba lu jalan maju. Malah mundur. Kalau ngomong muka madep gua. Lah, Lah, ini maju betul dia, sih. maju. Coba samperin gua. Lah jalan mundur. Ini muka. Muka muka. Eh, ya Allah si demplot, si botok. Ya Allah, ya Allah. Aida. Ini anak. Astagfirullahaladzim, lu dari jam pagi wayah kita ke wayah dia, lu baru balik dari pasar. Lu ngomong apa? Dari wayah kita sampai wayah dur, dia baru balik dari pasar. Wayah titet. Lu tanya Bang Teh, ya, Iya, ada apa? wayah. Wayah titet. Iya. Berarti apa tuh? Wayah kita dari beduk subuh sampai beduk maghrib baru balik dari pasar. Oh, iya. Oh, lu jadi wayah banget lu. Oh, payah. Mana si Danu, mana di tempat emak yang cuma suruh beli apa aja mana? Makan nyuruhnya beli pisang. Lah ini udah Aida beliin pisang. Iya. Ya Allah, segitu pisang lu nyari yang model apa lagi? Nyari gede apa lobok-lobok satu pasar, ada apa yang cuma dua doang? Bukan, Mak. Mak kan nyuruh kan beli pisang Ambon, ya kan? Nah, ini adanya pisangnya pisang Lampung, dia tenggelam di kali Bakauni, Mak. Bisa aja. Kok di kali Bakauni? Pelabuhan? Iya. Bodoh. Tapi gue bersyukur nih si Aida anak gue ya. Ini anak abang. Apa? Ya Allah, Mak, ceceran. Insya Allah. Enggak apa-apa dia terima aja. Ini bisa. tadi dah katanya dia bilang dari pagi pisang Ambon berarti gede dong. Iya. Sampai sini segini. Iya, berarti dia. diapain sama si Ida nih? Ntar juga kalau di ngulet gede. Jare dulu. Ini anak abang. Emang Anak gue. Ini anak abang. Aku boleh kasih pantun buat kamu. Eh, kamu siapa? Cakep. Biarin aja. Kimau namanya tuh yang buat bumbu. Yang diperes. Limau. Saya Kimau. Saya punya pantun sedikit nih buat Silakan, Pak buat anak Kimau. abang ini. Saya punya teman namanya Bang Dailami. Cakep. Nama panjangnya Dailami Berdaus. Cakep. Biar kata ada cewek banyak di bumi, cuma ngame dia saya mau serius. Asik. Harus dah balas. Cuman barangkali gue sebagai orang tua belum tentu setuju ya. Iya emang apa? Ini kalau anak gue kawin sama lo, Iya. wah beranaknya kancing cepret kayaknya. Makanya gue orang tua bebas milih dong. Masa gue iyain aja. Aida, lu jangan, lu jangan. Bini gue emang begitu. Dia kalau ketawa kegelian suka belude dari bawah. Emang begitu. Belude dari bawah. Iya. Ayah, apa, Pak? Makanya dia mesti kempit kalau Apa lu ketawa. manggil bapak lu? Papa. Aduh, makan ancaman main pakai papa. Hek dah. Lu makan beras aking yang sombong. Iya, iya. Balik lagi selanjutnya apa lagi? Pak. Kelewatan. Kalau kadang zaman sekarang, salah. Keliwat sini. Salah. Wah, gila. Baju lu kayak Boganderi ya. Maaf ya Pak, Udah jangan sok deket-deket ya. Jangan suka macem-macem. kumis gua diraup. Raup-raup. Kayak kacang lebaran kumis lu. Sini lu. Kenapa Pak? Jangan suka macem-macem. Aku ini orang terkaya, ngerti nggak? Pala lu gua baru ngegesin. Gue begitu ngeliat dia, kan Iya. gue perasa diri gue jelek ya. Iya. Begitu gue deketin, ada yang lebih hancur. Han, Hantu. Han nama pendeknya. nama panjangnya Handro. Handro. Siap nggak? Pak Bapak? Beresin dia punya masalah sama gue. Utang-utang lo tuh banyak. Gue tuh lelah ngomong sama lo. Pak, Siapa papa? Emang aku papa kamu? Saya boleh tanya nggak? Iya. Gigi sama Isit bercerai Pak. Gigi yang mana? Emang dari sononya. Oh iya. Maaf Pak, maaf. Jangan dendam pribadi dong. Iya maaf. Ini Pak. PSBB jaga jarak. Gak macem-macem. Untung ayah. Pala lu. Pala lu balik. Pala lu. Pala lu kebalik, balik. Iya. Ayah, kenapa Terbalik. Ini terbalik. Oh maaf, maaf. Gua nggak tahu. Bang, bang. Ya Allah, abang mati. Lakinya masih hidup mati. Jadi gimana nih? Suruh pada suruh duduk. Gue udah mulai gerah sama baunya. Duduk, duduk. Iya. Emang utang berapa sih ente, Bang Opi? Udah dagang lampu gelap, pakai gak ada otak ya kan deh. Ungu banget pakaiannya. Lampu, terangin. Nggak mampu bayar listrik. Pak, ini terang udah. Terang. Apaan? Ini terang. Lu ngebelain bos lu? Iya. Ya bos dong. Tapi ini udah terang. Tapi ini gelap. Bukan masalah gelap dari sininya. Bapak kacamatanya buka coba. Kacamata lu pakai kacamata pelek, mana pelek Kacamata bapak yang bikin gelap. Orang kalau beranaknya dilepein begini nih. Beranak dilepain kata kucing. Eh bang, ini bos saya orang terkaya. Ya maaf Pak. Dia orang beruang, dia beruang. Uang, beruang, beruang, beruang. Yang banyak duit. Jadi Uang. belajar ngomong agak santun ya. Iya Pak. Kamu tuh punya utang. Tuh. Iya saya tahu. Hari ini saya bakar bisa. Jangan Pak. Cuman saya ada rasa humanismenya sama kamu. Ngerti nggak? Bapak ngomong modern ya. Sabar pak. Ngomong modern, ngomong Sabar, sabar. Sabar-sabar. Lu juga utang. Iya saya tahu, tapi kita kan Lu harus. lagi apa-apaan bawa ginian nih? Hah? Dia ini Bang, aduh, ini bosku ngapa jadi? Emang nggak kenal apa ini? Hah? Itu siapa? Ya, nggak kenal. Emang saking aja ini kecil, tapi kalau gede lebih jelas. Enggak, ini lihat anak buah. Saya maaf mau nanya ya Pak. Kenapa? Bapak pinggangnya mana ya? Bawah, di bawah. Saya dulu memang bekas model. Oh, Bapak model. Iya, saya pernah nonton. Bapak pernah main iklan ya? Iya. Ikan lem tikus. Iya. Emang Iya, emang dia begini. kita pernah lihat, Ada emang. triplek pakein lem. Dia begini nih. Tuh, set. Dia nengok ke depan. Nempel tuh. Nempel. Nengok ke depan. Saya aja nempel apalagi curut. Iya, saya nonton. Iya, nonton. Bapak Itu pas tikus nempel, yes. Dia main juga iklan. Apaan? Gua ketangkep tuh tikus digigit sama dia. Oh iya. Tapi emang Bang Opi ini mohon maaf, emang dia model saya tahu banget ini. Orang bininya bilang dia model. Ada suami model kayak kamu ya, begitu. Iya. Itu apaan sih, itu apaan sih abang? Apaan? Apaan tuh? Waduh, lihat tuh di mana-mana ada fotonya. Loh. Oh. Lihat, kalau nggak ada beliau kita nggak akan bisa tampil di sini. Makanya berkat beliau lah kita bisa hadir di sini bersama-sama. Oh benar. Gue tahu itu bangga. Nah, bangga. Itu lahir dari rahim yang bagus. So tahu? Dari tokoh wanita Indonesia. Oh. Ibu Tuti Alawiyah siapa sih nggak mengenalnya? Betawi stigmanya hancur. Biasanya kalau orang Betawi diwariskan tanah, rumah, habis. Habis. Ini diwarisin ilmu. Iya. Terus bayangin kampus tetap berdiri. Oh. Turunnya panti asuhan tetap berdiri. Saya aja numpang di sini kuliah gratis. Pantas lu kenal banget, Bos. Kuliah gratis aja nggak agul. Bapak kuliah. Tapi bangga dong. Bangga. Kuliah di Kita memiliki bangga ini. Iya dong. Ini membuat spektrofor kedepannya sinergi orang Betawi bisa lebih hebat lagi, Iya. lebih akademis lagi. Jangan kayak lo hutang mulu. Berarti kita nggak usah nggak jadi deh ya, nggak jadi nagih utang deh. ya. Tetep. Tadi ini apaan sih pada ribut ngopi dong? Gimana sih? Nah ini. Ini kan saya ada pisang. Gue kalau ngelihat perempuan nih, Han, jalan gue mengsong. Perempuan. Iya. Kalau lihat laki. Ini kayak kalau lihat laki gue enak. Ini anak kalian. Anak saya, Pak. Bapak. Nih, Pak, dicicip dulu, Pak. Bapak lupa ngomong-ngomong kaki saya. Ini jangan suka macam-macam. Ngapain suruh nagih-nagih dia? Nagih-nagih siapa yang nagih-nagih tadi? Kan bapak yang nyuruh. Pak, Kamu tuh nggak pantas nagih-nagih. Loh, tadi kan bapak ini. Yang suruh nagih siapa? Oh, juragan bapak. Jangan suka macam-macam. Siapa yang suruh nagih? Oh iya. Emang kok jadi Pak, ini anak siapa? Bapak ini Anak anak saya saya. satu-satunya loh. Ini warung tolong digedein. Alhamdulillah. Jadi nggak bisa begitu, Pak. Kita harus tagih dong. Begitu. Ini anak saya satu-satunya. Pak, S2 nih. sebentar. Nah, Ini anjing sirkus kapan mainnya, Pak? Ini bos saya orang kaya. kan orang Oh, kaya. salah, iya. Lu nyulik, nyulik sekarang nyulik, ambil. Oh, culik ya? Culik, Oh, iya. ke belakang. Iya. Disuruh nyulik. Iya, diculik anaknya. Nyulik. Ini demen, ini demen. Yang suruh demen siapa? Tadi Gua bayar 25 nggak mau. Ya elah, masa 25 saya Cipijigo kali. Oh iya. Ada suruh tidak. Oh anak ya. Anak saya. Berarti Kamu mau nyulik aku? Yaudah, sekarang culik anaknya. Ih, mau Kalau bayaran lu, Culik dong. banget ya. Orang-orang mau culik, oh enggak apa. Tolong, tolong. Ini mahal. Lu nggak lihat orang. Kenapa emang? Ini bos saya. Enggak diculik ame begini mau. Lu mau anak lu sendok semen? Sendok semen juga akan serokan cakep. Iya. Jadi aku mau diculik. Pokoknya culik, han pegang han. Ah, nggak usah dipegang. Nggak bisa, nggak bisa. Bawa, mana? Bawa sini aja. Siapa yang lu tarik? Anak lu. Lu nggak beda, nggak bisa bedain yang baik sama yang kagak. Kan gue yang ada perutnya aja. Iya. Udah kan, udah ya, berangkat. Wes, jangan pegang-pegang. Kalau kata Bang Lai, bukan muhrim. Udah. Ya udah, ya, tadi mau, sekarang ogah. Oke, gue giniin. Ah, cakep tuh. Ya, ikut. Ayo. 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 Lu laki gak ada gunanya. Anak atur-aturnya dibawa sama si bapak ke diem aja, Bang. Apa? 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 Sabar, sabar. Sabar. Jangan dioyak kok. Jangan dioyak. Sabar, sabar. Gua susah banget 9 bulan 10 hari gua ngambil dia, Bang. Sekarang lo diemin aja begitu aja diambil sama si bapak. Kenapa nggak bilang punya utang? Sampai anak lu dibawa dari bawah, kenapa nggak dilawan sih? Ya gua bagaimana berani ngelawan dia, dia kalau orang kaya di kampung sini. Jangan mandang kaya nih, tapi kalau lo emang punya mental sama orang keluarga, lo maju, Bang. Kan ada gua, kenapa lo nggak minta tolong? Tadi ada lu diem aja. Kan nggak ada duitnya. Wah, bener banget lu. Nulungin orang lihat duit. Lu dijerit gope, gua awan. Gimana anak gue gimana, Bang, nasibnya, Bang? Ya Allah. Ini. Ya udah. Ntar lama-lama lu mati mendadak. Lu jangan nangis kenceng-kenceng, ntar gigi lu loncat. Iya. Kawatnya kurang dekat. Udah latihannya yang buat acara 17-an. Bukan. Ya Allah, kalau nggak songong banget nih. Begini Bahtiar. Iya. Ya. Lu kan pacar anak gue itu si Aida. Betul. Tadi ada si Bopak kesini. Apa, siapa? Bopak. Bofak tadi lo ngomong. Iya Bopak. Nah, ya, angkat dikit rumusnya. Emang lu sangke kumis gue hordeng warteg. Suruh angkat. Dia kan ada oreknya. Jadi, lu bisa aja lu. Pahit juga omongannya. Jadi dibawa tuh anak gue buat jaminan. Nah, lo sebagai calon mantu gue, Calon lakinya dia. calon laki dia, mesti bisa lo ngerebut dia. Mestinya dia cerdas cara nyuliknya. Kok cerdas? Babe yang mesti diculik kan lumayan buat empanan hiu. Astagfirullahaladzim. Emang lo itu songong, Bang, kalau begitu begini. Sekarang gini, Batia, kalau emang lo serius sama anak emak nih si Aida, lo cari, lo uber si Aida balikin apa dapat? Lu kan jago silat, gue mau lihat jurus-jurus lu dulu. Jadi pengen tahu siapa saya? Tahu. Oh, coba baca. Nah, taruh ini dulu deh. Mainin dulu, silakan. Saya pengen lihat sejago apa lakinya ini. Ini mah kayaknya mau lihat jurus. Bisa nyangkut. Baik. yang tes. Gue yang tes. Bang, hati-hati bang. Ayo udah pesen bang di jeruk purut lo. Iya. Emang lu sangka gue mau diapain sama dia? Ayo udah pesenin kuburan yang ada AC-nya. Gue sejurus dua jurus biar kata sum-sum gue udah kering. Gak ada urusan. Gue tes ya. Ya, tulang udah lembek wasiat. Nih, baca doa nih. Baca doa kalimat syahadat ya. Biasa. Juga. Hebat. Iya. Ngapain sih? Bang, abang ngapain? Gue ngeri. Emang apa? Tadi gue diberi kan jurus. Apa? Gue ngelitar malam lu merengut. Jangan. Jangan. Pasti oke. Hebat Bahtiar. Onder dia kagak ada Salut itu. sama lu. Lu ngapain ketawa lagi? Lu kalau bukan, lu kalau dijelasin, kenapa gue kemerengut kalau lo diberi? Lah kan lu lihat apaan gue yang diberi? Apaan? Kantong menyan. Jangan lo asen, Bro. Terus sudah. Kalau gitu lu mesti bantu gue. Lu rebut tuh anak gue yang diculik sama si Bopak. Nanti lu kalau bisa berhasil, insya Allah lu gue nikahin sama dia. Sip, oke. Pesan saya, Hah? minyak dicangkang aja dulu sebelum saya balik. Oh iya beres. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sip. Ya Allah, ya udah ada bang. Udah ada bang. Kita tungguin aja. Tungguin. Apa sih ayah diculik-culik kayak gitu sih bang? Udah jangan banyak nanya. Bos, saya sampai dua dapat es krim. Itu. Siapa bilang Lah, itu es krim? Ini tumben, ini siapa ini? Ini. Ya. Ini anaknya Mak Ati sama Opi Kumis. Jaminan? Ya iyalah jelas lah. Sekarang kalau segala sesuatu ngutang tuh harus ada agunan. Tadi dulu. Kenapa? Jaminan yang begini. Emang kenapa? Ini surat-suratnya bodong nih. Eh, Kurang apa gua? Kurang apa? Ah, dempulan mulu badannya. Dempulan. Biar begini mesinnya masih metik. Oh, Nggak giginya masih kencang. gigi gue masih nanjak, men. Masih lah. Iya. Waduh. Ah, abang ini di mana sih abang? Tadi Aku ini saya bingung takut ini. deh. Bang pasrah banget ya lama-lama gue jemput deh. Emang saya juga bingung nih. Bos kan orang kaya ya. Iya. Ini dandanannya gila banget ini. Makanya. Malah kayak orang gila. Orang gila gimana kan kamu tahu papa aku di mana? Wih, papa di mana sekarang? Lah sekarang kan papa lagi di Wall Street. Oh iya. Urusan masalah bursa saham internasional. Waduh, gila orang kaya banget. Iya. Kalau mama? Kalau mama ini kan dunia fashion. Sekarang kadang-kadang di Milan, New York atau di Inggris. Pantas dandanannya ya. Fashion Opa, aja. opa. Opa masih di Belanda, biasa usaha keju. Iya. Kalau oma? Oma juga di Belanda, cuman di Nederlandnya. Nederland. Iya, dia usaha bunga tulip. Oh iya. Kalau gua sendiri? Ah, numpang sama Bandai. Kere lu. Pakai numpang sudah. Berarti kalau orang kaya makannya beda-beda dong tempatnya. Oh, iya. Kalau makan Iya. pagi? Kalau aku makan pagi biasa di Riyadh. Wow. Paginya aja di Riyadh makannya. Di Riyadh. ya. Pepes onta belum pernah kan? Iya. Aku sering di sana diinjek sama onta. Kalau makan siang di mana? Makan siangnya aku biasa Dubai. Oh, di Dubai. Aku kan dekat sama pengusaha Syekh Mansur. Iya. Kalau makan malam? Makan malam aku ngegembel lagi. Aduh. Iya. Nah ini nih buat jaminan-jaminan kita. Aku kenapa sih diculik? Aku nggak ngerti deh. Cita pak pusing deh kalau diculik kayak gini deh. Papa kamu tuh nggak pernah bayar utang sama aku. Iya sih. Kenapa dia sampai diciluk? Culik! Ciluk. Iya culik. Ih, kok samaan sih? Ih, males deh. Kenapa? Nanti kamu jatuh cinta lagi sama aku. Aku jatuh cinta sama kamu. Harga diri aku di mana? Hah? Kamar nomor 3 mau datang. Kurang ajar nih. Yang namanya tawanan itu kan jaminan. Diam di sini, jangan macam-macam. Duduk. Ki, Ya. lama-lama cakep juga ya. Hah? Bos, bos, maaf nih. Ya. Bos habis makan durian ya? Kenapa? Kita ayam bos. Gimana lo umpetin tuh? Pencuri. Gua nanya sama kita. Bukan bos. Kalau datang, assalamualaikum dong. Jangan datang harus lanang-lanang aja. Lu kan punya sopan santan. Santun, santun, santun. Lu dagang kolak pakai santan. Emang lu jago? Nih gua biang nih. Eh, mau nganter nyawa. Kalau lu jago gua biang. Mau nganter nyawa. Dikawinin. Eh, Eh, Darmadi. Hesek, lu Siapa kenal? Darmadi? Lu kenal? Ya, teman kecil ini ngobrol layangan bareng. Ini dengerin, anjing-anjingan mobil mau ngomong, ayo ngomong-ngomong. Ya, anjingan Bentar. Lu kalau ngomong tepat banget tuh. Anjingan mobil yang dulu tuh. Iya, Eh, lu tahu nggak anjing-anjing mobil? Tahu nggak? Kalau ngerem tuh kejedot, tak. Eh, sini, termos tahun 75. Ada yang bunyi petak Iya, juga. iya. Kamu jangan rindu Mau aku perlu ya. apa? Kamu harus tegas. Ya. Ya Allah. Eh, ya dia nggak tahu bentar ini. Santannya habis. Aida. Sini Aida. Eh, bentar. Ah, gila. Ada. Ada apa? Lawan, Lawan cakep nih. Lawan lu kasih pantun. Lo kasih pantun, kalau Iya. kasih pantun ntar gue. Oh, lawan lu. Lu kan saudaranya Bang Dayus. Ya, Iya kan? beban gua lucuan dia soalnya. Dan Udah sekarang lu lawan. iya jangan ngomongin. Lu ikutin gua pantun. Oh iya. Oh, kok pantun? Uwe, uwe. Uwe, uwe. Suara tekeber. Suara apa? Tekeber. Cekiber kali. Iya, gitu lah. Cekiber. Cekiber. Orang mau pantun. Orang mau pantun Iya, ribet. Iya. Uwe, uwe. Iya, suara cekiber. Suara cekiber. Muka gue. Muka gue. Jember. Eh, WC dong. Eh, lu jangan ngatain bos gue ya. Us, pantun. Pantun, Us. Lo kasih, Us. Uwe, uwe. Ah, lu lo ngasih, gue yang maju. Iya. Berani kan lo? Iya. Lu kasih, Us. Oke, Hah? rukun kecengklak susah ya sekarang. Pantun, Us. Hei, Ya, dia kagak yang manggil. belum. Sebenarnya ada yang manggil gua. Belum. Orang ini masih pantun. Orang kalau misalnya musik udah main Masih baru pantun. masuk lu. Lu suruh-suruhin aja no. Disuruh-suruh apa lu kali mau ngocok Jangan apa? ngikutin Rudi Sipit. Iya. Ini belum nih. Bangun kan kita. Udah, lu. Ah, lu sama aja. Rudi. Eh, buruan. Hei, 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 kencing di, buset kencing di situ dia. Dia kencing di situ. Emang di mana aja buang sial dia? Lu sih bawa kita di betelor deh tuh. Hei, Hei, coba kamu lawan pacar Boleh. aku. Hei, siapakah kamu? Hai, hai, siapa kamu? Ah, Selalu. kenapa jadi nyanyi? Kan? Apa? Dia takut aja. Iya, tuh. iya suara lu anjing lu. Ini Aida. Lu manggil gua lagi. Belum. Ini jagoan lu ngapa pada sarap semua? Ini biasa baru latihan. Lu lah tenang, Us, lawan. Hah, kecil, Us. Ayo bang, lawan dia bang. Gua kenari hancur dikunyah. Cakep. Emang kuat giginya, Us? Iya. Gua tadi keras, lu, Us. Lah iya, gua lepas. Ya Allah. Eh, Us, Us, lu ada kabel yang telanjang kagak? Kabel telanjang. Buat apaan? Setrum sekalian biar mati. Jadi kerusakan. Eh, bentar nih. Pak, kalau mau bubur sumsum ada di ujung sono no. Eh, Boleh keluar dulu enggak? emang udahan? Eh, Kan belum. ini udah ditagihnya udah kan? Enggak. Emang mau keluar? Iya. Dah, mau keluar tidak? Eh, saya numpang mau berak dulu. Ntar gua panggil jagoan gue. Bukan. Hei, Hah? lu bukan Tandingan. lawan gua. Iya. Lu manggil gua ya? Ya, ini baru nih, ini baru nih. Ini serius. Udah dipanggil balik lagi. Katanya nggak jadi. Iya, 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 iya. Jagoan tambah tolol ya. Berkelahi lu sama gua dari tadi. Abang, tolongin bang. Lu tolong-tolong apa sih dari tadi? Saya pacarnya dia, saya diculik. Oh, ternyata pacarnya dia. Iya, Pegang. Ini yang nyulik lu. iya bang. Lah iyalah cowok spesial. Nah dulu gua Modelnya cakep. Kayak apaan? Kayak binatang tai kotok. Jangan lompat dong. Lu jangan lawan gua. Kakang Prabu. Iya. Woi, sungguh jauh. Han, Kenapa? dia udah natang-natang Hei! kita, Han. Hei! Kok saya kenceng-kenceng banget pada ya? Malum bekas calo. Iya. Hei! Siapakah orang itu dari tadi? Goyangmu. Ini kebanyakan diinfus. Kalau itu buang lawan. Lu lawan nih, oke. Nih, lawan. Nih, kamu kemiri. Kemiri. Kemari. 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 Lu kemiri mau pulang. Kemiri buat rambut. Sayuran. Lawan, jagoan lu. Gua punya oh, kus no, lawan kus. Ah, Lu punya rumahan. Gua mau berantem. Iya. Berantem. Eh. Kalau ngangkat ini. Sendiri mah nggak kuat, ha? Berantem nih. Ya, kita sweet aja biar siapa yang kalah ya. Saya kelamaan. Gua kalah ya, gua jatuh berarti. Gua capek jadinya. Jagoan PA lu berantem gedebak gedebuk. Lu pakai berantem juga. Berantem gedebak gedebuk. Lu cuma pakaian begini pupuk kandang. Ya dah. Pantun dulu. Pantun. Pantun boleh. Pantun. Hei, Hei. lu siapa sih? Ya kenalan dulu dah. Ya dah. Udah lama lu. Jabrik. Pantun, pantun. Aduh, seperti mati lampu saya. Seperti mati lampu. Berantem nggak sih lo? Oh, iya. Udah nggak usah, lu aja nyanyi aja enakan lu. Ini gua mau berantem terus. Gua kalau mantan megang mic agak enak. Kalau lepas mic agak kedengeran, Han. Pegangin enggak kok kedengeran. Masa gue yang congorin? Pegang, rin, ran. Hei! Siapa kenapa lu? Siapakah kamu? Hai hai, siapa kamu? Stop. Lu bertiga mendingan kena ajab dah. Jadi lu nggak joget-jogetan begitu. Ini mau berkelahi, mau habisin, mau ngabisin. Tanding dulu. Tanding. Maksudnya jangan pakai hai. Hai itu Rita Sugiarto. Oh, halo. Yang Yar, kita pulang aja ya lah. Iya. Gitu, jagoan nggak dihargain di sini. Berantem kita. Iya. Ya udah. Ini kan kalau renang kudu ada silatnya. Ya, silat. Kudu ada pantunnya. Ayo, siap. Jadi lu diem-diem dulu. Kita siap. Ini mau berantem kapan habisnya? Ini saya mau Lu berantem. jangan nyanyi-nyanyi. Iya, yang. Tuh si Burhan namanya si Baktian mesti. Lu nggak usah nyanyi. Lagian. Ayo, lu pantun duluan. Siapakah orang itu? Ya, lu juga. Ini dalang juga PA. Ini menyanyi aja kan gua bawanya mau nyawer. Jangan kata lu goyang kon, goyang gua sawer. Hei, golok gue namanya Matroji. Wes. Tiap malam Jumat nyamper ngaji. Wes. Golok udah banyak yang uji. Lu Kalau bacok tinggalin biji. Biji mata lo soal. Boleh gua balas pantun lu? Boleh. Baik. Pangsi gua dari Bang Subur. Pangsi gua dari Bang Subur. Tinggalnya di Pulau Gadung. Cakep. Tinggalnya di Pulau Gadung. Ngomong jangan sotak kabur. Hah? Bergerak gua masukin ke dalam sunduk. Hei, Cocok. Ya. Tolong dipiara. Lu lagi lu di situ kesetrukan lu. Lu tahu. Pulangin setrumnya, pulangin. Mati orang. Apa lagi? Lu maksudnya apa? Lu mau ngambil pacar lu? Iya. Oh, nggak bisa. Kalau lu mau ngambil pacar lu nggak bisa. Lu harus pergi. Karena gua punya juragan, gua punya komandan, gua pakai kata komandan gua. Kalau kata komandan gua tembak. Kalau kata komandan gua bacok, gua bacok. Lu ngomong apaan sih? Aku jadinya denger. Gak jelas gua dengerinnya. Gua ngomong apa sih? Tapi masa nggak tahu kejadiannya? Lain kali lu kalau ngomong keluarin, lu sekalian bawa teksnya di sini. Gua tadi ngapalin di belakang. Pelan-pelan, apa? Pelan-pelan, pelan-pelan. Berarti ya. Tembak bacok. Itu kan main di gondrong kali ya, semprong ya. Pasar gondrong. Hei. Orangnya. Salah. Waduh. Taruh di pusar golok. Berangkat pakai galak. Kering. Awas gue. Pukul. Cakep. Cakep. Merdeka. Habisin Han. Habisin. Lawan Han. Habisin. Udah dulu. Lu ngapa tua-tua tolol sih? Apa? Lah kan gue jagoannya, lu kudu jatuh. Wah, lu salahan. Salah. Kan lu nunggu tuan gua. Ya, emang tuan lu. Tapi kata Rudi lu kudu jatuh. Jadi gua nggak boleh menang. Nggak boleh menang. Berantem lagi? Iya. Oh, ini capek-capekin gua aja lu. Dah, berantem lagi. Ayo dah. Sini beli. Culi. Musik. Tunggu. Istirahat. Sebentar. Iya. Lu pasti menjadi gua kan? Iya. Karena gua disuruh jatuh. Betul. Sama Rudi. Iya. Gua jatuh sendiri aja. Lu kan jagoan gua, masa lu kalah? Lu kan jagoan gua, Han. Lu mesti menang. Gak enak jatuh. Ya kemarin gua kalah jatuh, ini jatuh. Udah. Nggak apa-apa lu kalah lu. Lu nggak usah capek. Lu enak begitu doang di bawah, gua kan capek. Lu gos-gosan ya? Jatuh dulu. Udah jatuh, udah tuh. Tuh. Lu kan temen, Daus, lu kan temen. Lu belain gua, tolol. Masa lu gebukin? Ya, udah, ntar, yang ada ntar sama gua patungan infus lu lagi. Udah, ya. Iya, jadi udah balik lagi ke sono dan cerita selesai sampai di sini karena masih ada acara gitu. Abang. Harus tobat ya? Apa ya? Lu harus tobat. Kalau gua tobat gua bacok lu. Bos lu ini, bos lu. Bos lu. Gua dikit lagi tamat. Yang apa? Yang kampus ini juga. Makanya lu dandan yang bener kayak Iya. toples yang gina. Lu jangan malu-malu yang kampus. Sini dong. Ya, untuk semua pemain kami persilakan naik ke atas panggung.